E comerciante, especialmente pariba di brug, e critica cu nan tin, nos ta tene cuenta cu ne. Nos tin un prome reunion di Conseho di Minister na San Nicolas aña cu a caba, cu tabata ta cu diferente comerciante a haci presentacion y na e reunion di ministerraad ey DIP tambe tabata presente. DOW y DIP, pa mustra e importancia cu nos como gobierno ta sinti cu e departamento nan aki ta envolvi den desaroyo di San Nicolas. Cu esaki nos a haci varios palabracion hopi importante, mi ta spera cu nos por logra trece desaroyo pa San Nicolas cu nos tur ta buscando. Tin hopi atencion na San Nicolas, pa cuminsa, nos minister Glenbert Croes, cu comienso di aña aki, lo keda, ban pone, rond af e trabou cu ta haciendo pa loke ta trata e refineria e industria di energia cu nos ta bay desaroya pariba, riba tereno di refineria. E refineria, manera nos ta conoce den pasado, cu huma scur, preto, cu ta sali, no ta bay bin mas. Esey no tin luga pe mas aki na Aruba, y nos no ta bay sigui cu esey. Pero otro tipo di refinahe di producto nan ta cumpli cu standard di medio ambiente, si. Refinahe mas chikito, industria mas chikito. Y e resto di tereno, cu no ta bay usa pa industria di energia, y awor lo wordo traspasa pa maneho di minister Geoffrey Wever, cu ta buscando otro desaroyo pa e tereno nan tambe. Aparte di esey, tin tambe minister Dangui Oduber ta desaroyando pariba tambe como un destinacion turistico y nos Ministerio di Infrastructura hunto cu Ministerio di Husticia ta trahando tambe pa haci e bario mas sigur, mas iluminacion, drecha caretera, etc.